Loh. Apa kabar? Eh, itu rusak tau nggak? Gue lempar komputer loh. Apa kabar, Fred? Anto kabar baik, Toh. Eh, Kamu di mana, Toh? Di kantor biasa. Saya juga di kantor, Toh. Iya. Kamu lagi ngapain sih, Toh? Ya, ngitung-ngitung lah. Kalau saya punya jam, saya nggak perlu nanya. Itu jam bapak tuh. Iya, saya mau lihat. Sekarang ini jam 9. Jam 9. Gimana nih, Pak? Udah tahu kan peraturan di kantor ini? Masuk harus jam 6 untuk seluruh karyawan. Kecuali Pak Direkturnya. Soalnya kantor ini bergerak di bidang ekspor dan impor sayur mayuran di pasar induk. Ekspor, impor, ngerti nggak? Ngerti nggak? Ngerti, Pak. Apa? Yang disundut nyala kan? Kompor itu. Kompor. Kompor. Udah. Pokoknya saya mau Omas nanti bilang ke mereka, kalau mereka datang, langsung masuk ke ruangan saya. Lagi, Pak. Aduh, Pak, macet, Pak, di jalanan ada kerusuhan. Rok saya ditarik-tarik, Pak, tadi. Pak. Maaf ya, malah ada kampanye, Pak, pemilihan presiden. Berisik! Iya, Pak, maaf, Pak. Cabai keriting sama kembang kol datang. Ini Alasan apa lagi? Iya, Pak. Ada kampanye, Pak. Di tasnya sudah berapa alasan? 1000 alasan. Tinggal dikeluarin aja. Ayo, keluarin. Apalagi? Yang ada kampanye, Pak, ada pemilihan presiden kan. Iya, Pak. Di Amerika mau ganti presiden. Emang sekarang ini di mana? Di mana lu ini? Jakarta. Nggak ada hubungan ya, Pak? Iya, kalau di Jakarta itu 2 tahun yang lalu Ya, pemilihan maaf, presiden. maaf, maaf. Apa? Kenapa? Macet. Macet, Pak. Tadi ada itu. Ada apa? Si Komo lewat. Kok Omas bisa pagi? Mas, lu sih kepagian. Yang bener dong kalau datang jangan pagi-pagi. Nah, naik pagar. Pak, dia kan anaknya kuntilanak, Pak. Jadi emang masih begadang. Jadi lu. Awas nanti gua. Ya udah. Sekarang niat kerja nggak? Niat, Pak. Iya, Pak. Ya kalau niat sekarang saya minta laporannya. Yang kemarin saya suruh itu. Mana? Ah, udah ada. Pak. Mana? Udah, deh. Oh, Mas. Buru laporannya. Laporan. Yang kemarin gua kasih. Oh. Pak, udah saya ini sama Omas, Pak. Ya, Pak, udah beres. Wah, Ya mana? Ngomongnya jangan nakut-nakut apa? apa? Nakula, nakula. Nakutin. Oh, nakutin. No. Yang mana, Pak? Nah, itu. Itu coba yang mana yang kemarin yang gua kasih sama lu. Suruh ngerjain. Gua tancap juga nih. Udah kasih lihat. Nih, Pak. Kasih guru. Yang sopan. Eh, sopan. Yang sopan. Ulangin dari sini. Ulang, ulang, ulang. Ini. Guru. Nih, gini nih. Bisa nggak lu kayak gitu? Masa ngasih bapak begitu? Udah deh, buruan, buruan. Aduh. Lu kayak orang ambeien begitu sih. Kayak seorang ya. Apaan nih? Lah apaan, Pak? Bapak baru lihat, sama saya juga gak tahu. Iya. Biar gaya aja. Betul kan, Pak? Beres ya, Pak ya. Saya sih oke loh, Pak, orangnya. Kita yang ngerjain loh, Pak. Semua saya juga ngerjain. Laporan apaan nih? Tuh, apaan, Mas? Oh, Mas! Laporan kok kayak begini? Mas, lu gimana sih? Lu gimana, oh, Mas? Ini mah catatan tukang sayur keliling tau nggak? Bukan kantor. Semua dicatat di situ, Pak. Segala cabai keriting, terus singkong bungkret. Oh, Mas tuh, Pak. Oh, Mas Nggak, tuh. nggak, Kita mah udah beres, Pak. Nggak Gimana ngerti. sih? Apa? Ada apa? Nggak apa-apa. Charlie Angel, Pak. Kita bertiga Charlie Angel, Pak. Action aja. Oke, Pak. Sekarang saya nggak mau tahu. Ini siapa yang ngerjain? Oh, Mas. Tadi katanya apaan diajarin sama si itu berdua. Iya kan gua udah ngasih pengarahan begitu sampai detail-detailnya. Kenapa lu ngerjainnya salah? Hah? Gua tancap lo. Ya udah sekarang saya nggak mau tahu. Pokoknya laporan ini diselesaikan oleh kalian. Eh, eh. Mau dibawa kemana itu? Buat dia. Jangan, taruh sini. Ini jatah gua dua. Ngapain ngasih kunyuk itu? Sini, taruh. Dia minumnya air got. Ya, kagak minum dong. Biar aja suruh puasa no, makanin buah palem no sana. Anak baru nggak ada dikasih-kasih minum. Boro-boro kita dulu dikasih minum ya, Ing ya. Ember. Kita disiksa, direbus. Ini untung aja lu nggak gue rebus. Udah, sana. Mama, masuk. Jangan begitu, Tante. Udah masuk. Bang Atta, itu bagian saya kan. Kata Bang Atta. Gile lah. Mbak ya, lain kali lu manggil gua Mbak. Nah, Itu teh manis buat saya kan. udah jamnya, Pak. Freddy. Anto. Freddy. Halo. Bisa dengan Anto. Apa kabar? Itu rusak tau nggak? Gue lempar komputer loh. Apa kabar, Fred? Anto kabar baik, Toh. Kamu di mana, Toh? Di kantor biasa. Saya juga di kantor, Toh. Iya. Kamu lagi ngapain sih, Toh? Ya, ngitung-ngitung lah. Ngitung apa kamu tuh merasa ini deh? Kok lama-lama suara lo kayak temen gua lo di kantor? Lu juga suaranya kayak suara temen gue di kantor. Bener deh, lu kayak Tata banget suaranya. Halo? Iya. Halo? Iya, Brad. Anto? Iya. Ah, ya Mbak Ina! Ajar lah! Bikin malu aja. Aduh, ini di paralel ternyata. Aduh. Tuh, baru bener di paralel. Nah, ini kan jam-jamnya nih. Ya udah lu telepon dulu deh. Pok. Masa pada mainin telepon, terdomelin bos. Itu kan bakal bisnis, bukannya bakal main-mainan. Lu jadi protes. Icang. Enggak, Ica protes. Protes ya? Lu protes ya? Aduh, mau pakai protes lagi di kantor ini. Mas, Dasar lo anak biawak. Ya, anak baru protes-protes. Saya nggak protes, cuman bilangin, ngasih tahu. Begitu. Gua nih udah senior di sini. Lu jangan ngelarang-larang gua berdua ya. Iya. Iya. Nggak berubah, Pak. Langsung. Iya, PT. Nggak, jamnya nggak berubah, tempatnya juga nggak berubah, Pak. Tunggu sebentar ya. 41, Iya. 4. Oke. Iya, Pak, saya berangkat sekarang. Berapa kembang kol? Heeh. Kol. Kol. Iya. Wortel. Ya masuk. Yang punya kantor ada? Ada tuh ada dua bebenjit. Mampus lo. Itu Pak, kerjanya bengong melulu. Ngelamun terus tuh, Pak. Nggak pernah Kerjanya kerja. ngelamun terus, gimana kerjaannya beres? Emang, Pak. Betul. Tadi udah dikerjain belum? Tinggal dikit, Pak. Mana? Apa ngetik-ngetik begini? Enggak Pak, dia nggak pernah kerja, bohong Pak. Dia biar kadang-kadang tuh bola dunia dimainin buat main voli, buat main bola. Ngaku lu Emang gitu Mas. terus, Pak, kerjanya gitu terus tuh, bengong. Ya udah jam berantem lagi. Saya mau meeting. Iya, Pak, tadi ada telepon dari PT Rindu Order Sabar Menanti. Katanya dia minta dikirimin kembang kol sekalian sama kol-kolnya, Pak. Jadi dibawanya sama mobil kol. Ya. Kapan itu? Tadi saya telepon-teleponan Buat dia. seminggu lagi, Pak. Heeh. Oh, Mas catat. Oh, Mas catat. Catet lu Mas ya. Apa Terus lagi? tadi ada orang ngirim cabai Oh, Mas, keriting. catet. Catet, Mas. Catat, Mas. Minta cabai keriting. Catat cepet, cepet. Bapak saya belum dong, Pak. Oh, Mas catat. Iya. Bapak gimana kan mau bisnisnya mau lancar. Iya. Terus. Iya, minta cabai keriting 2 truk. Terus ternyata yang telepon keriting juga, Pak. Udah. Saya mau meeting. Catat, iya, Pak. Pak. Catat yang keriting, Pak. Tadi katanya yang keriting, catat. Sudah. Bapak mau Saya mau meeting. meeting, saya Iya, mau Pak. pergi, saya buru-buru. Iya, Pak. Nanti Iya, kalau ada Pak. telepon, ada tamu buat saya. Iya, Pak. Tolong diladeni. Kalau ada telepon buat saya, tolong dicatat. Pak, kalau cowok saya ngeladenin ya, Pak. Boleh. Titip ya, Pak ya. Boleh, mau titip apa lagi? Enggak, Pak. Enggak, saya Enggak, mau benar. apa-apa. Ya udah, saya pergi dulu ya. Iya, Pak, ya. Pak. Kerja. Iya, Pak. Iya, Pak. Aduh, gue mau telepon cowok-cowok yang cakep. Halo. Ah, teman. pemadam kebakaran. Ya? Lu si ganjen emang. Pok, minjem itunya, Pok. Teleponnya.